Wel, helo! Phil Wyman ydw i. Dwi'n dod o De California, ond byw yng Nghaernarfon rwan, ac dwi'n trio i dysgu Cymraeg, achos dwi isio cerdded dros y gwlad ac yn siarad un iaith yn Gymraeg. Ac weithiau, pan o'n i'n trio i ddysgu, pobl arall isio siarad Saesneg efo a, a fi. Ond os ti'n newid i siarad yn, yn Saesneg, dydy ddim help i fi neu unrhyw beth arall sy'n dysgu Cymraeg i, i, i dysgu. Felly, please, dim Saesneg i mi. Os ti'n byw yn y Pen Llŷn ac yn Gwynedd, please, defnyddio dy geiriau Gymraeg i'r pobl sy'n ymweld yma, i helpu nhw yn gwybod mae, mae, mae Cymru yn lle yn hyfryd iawn.